Beer Garden Beveraginos. Helo, fi yw Betty a croeso I Betty iFashion. Mae'r pubs yn dechrau agor lan, ni gallu mynd allan. Fi'n mynd I helpu chi mynd o joggers I dillad. Ni gallu gwisgo ti fas sy'n acceptable. I ddechrau, dyn ni jyst hefo rhywbeth hawdd, classic, syml, LBD. Os ydych chi eisiau easy way in, chi methu mynd yn anghywir. Yng Nghymru, mae'r tywydd ddim trwy'r amser. Ar ein ochr, so mae'r opsiwn yma yn really dda oherwydd mae'n gynnes, long sleeve, high neck. Ond chi dal efo bach o coesau allan, cadw'n zhuzh. Os chi mewn I rhywbeth bach mwy edgy, got you covered. Mae hyn hefyd yn LBD, gyda bach o twist. Fi'n gwisgo fe gyda chunky boots. Jumper o dan, high neck, gothic vibes. So, os chi'n gweld fi yn y pub yn gwisgo hyn, mind your business. Fi'n gwybod mae'r ffrog yma bach yn scary, hefyd mae llawer o patrwm, ond os ydych chi hefo rhywbeth gartref sy'n statement a chi'n hoffi gwisgo fe. Gwisgo fe nawr. Os ydych chi'n mynd mas am bach o bwyd, perffaith. Hefyd mae hyn yn really flowy, felly chi gallu bita beth bynnag chi eisiau, dim poeni am y bloat, we've all been there. Os ydych chi, fel fi, yn hoffi charity shop bargains, £6. Os ydych chi'n hoffi rhywbeth sy'n bach yn fwy cheeky, ond hefyd mae popeth wedi gorchuddio, felly, you know, no accidents here. Heddiw fi'n gwisgo fe gyda belt, jyst I roi bach mwy sharp, fel bod ni ddim yn edrych fel bod ni'n gwisgo parachute, basically. Mae gen I hack I chi hefyd, pan ni'n gwisgo belts, a mae'r top ddim gyda belt loops. Ni'n mynd I cymryd bobl, ni'n mynd I roed gwmpas ein llaw fel hyn, roed ar y belt, tynnu lawr. A nawr, rhoi y belt ymlaen, tynnu yn dyn, a nawr, ni'n mynd I cael y bobl, rhoi diwedd y belt, na'n neud bobl. Croeso. Mae hyn i'r person sy'n bach mwy sophisticated, bach yn fwy bougie. Mae'r outfit yma yn really rhoi fi date night vibes. Felly os mae unrhyw un eisiau mynd â fi ar date, fi'n barod. Nesaf ni jyst efo shirt dress, simple, classic, denim jacket ar ben y sgwyddau. A os chi fel fi a ddim yn hoffi rhoi brich I chi mewn, oherwydd mae fe jyst yn teimlo yn mwy bougie, okay? Gwisgo fe fel hyn. Like, yeah, Bob shit uncle. Yn olaf, pan mae dim byd yn gweithio I chi, ond mae stafell chi yn tip a chi just ddim yn gwybod beth I wneud. Jeans yn nice top, boots. Os chi eisiau jazzo fel lan, chef's kiss. Be sy'n bwysig yw bod chi yn teimlo yn sexy, chi'n teimlo fel bad bitch. Mynd beth bynnag chi'n gwisgo. Dyna ni. Gobeithio bod fi wedi helpu ysbrydoli chi a rhoi chi rai syniadau am beth I wisgo nawr bod ni gallu gadael y tŷ.